laso si ithidung laso sayang ding kili ko wala kan ke itum akar bi pan har bi lo bachal ya song tiri pi long lembang lang thu aphan lang ke jo no koja abang thu bang ke apran ke en je phan si alang li ke klem lo laso tar ju long pen ni Kargano Autonomous Council tumhanan litor jono lapen aparta nili DC lapen ke DC Commissioner lapen ke ko SP fan phunlo si raja adiman pahungi damlo thete nili bangda niphua bang aweda niphua benang tandam je nasilo golo la tuman hukum PC lapen ke hola ke claim ve ke bang kuphan non ma RS damnaji lapen alang phan RS pen alang iphan loge arona ting pen lu en orona ting alang phan kut lo kes pi bon pen alang phan hatek la pen jokuni pin attempt to murder na so kes pi pen si alang phan yang ni pusin lo kumpiar la pen tu yang mong pen alang SP DC tum dam lo na tum thek long lo la si nilihin pen ke aprang si ke lason ke claim atung phan ini plong pen lang pana condemn lo la pena lang tumhan ke la sona mui tumhan ke la ke karbiang long dak kicak sida dia phan nili ka do ya ra tumha chini lo la soni ni bahini do o ni prang man tan nili theglong lo la aron re pen karbiang long nang du dak kachiti men pen ba behabe parliament pen dak karbiang long pen an ke bang son do pik lasi yes karbiang long theglong lo nili consensual along the make kiti claim men pen kenana muslim tumdak nang dulo nang do pen nili la so karbilo chal ya song panchini lo ila tum phan dak ahem fu tum phan apechak che de je phan na tum mahin pen organize ta nili consensus ta do bitung la do la pen ke ko la pen parta me upli consensus la pen parta me amre consensus long ta do la pen ke ramla consensus long ta do asidak di pulong tame dak tuwe miljing kro kari bilo chalya song mai fualang jeng dimi o asidak di pulong tame rong ni hang malom kari bitu malong li selang gitu dupen langum dupen mu phibang ke thildet asi lasona tum hang ke chak che den ye ke chak ke iltum kari bitum se chak kari bitum chak po amen bang ke dak behalf be parten chenglo dak kachuti ti amen pen kiti klem ji amen pen selang tu dura lasila sona bang pubang phe tuma phan ke chak che de nang ji la specialist la muslimatum ke bang cheng ji ang tum bang ke dak ke adima plong na chiri ke la ke je dak pine kiti claimant pen be para claimant pen along le ke la tum ke ave along le bang ke tum kar bi tum sike pe along ting da me kar bi tum sike pe yes kar bi along le is kar bi no kar bi tum sike pe la sinili ningkan proxy ningkan na keba prang lo kar bilu chak le song do man si hang det si chu ning ri je nang tum le ahem phu tum phan pura adak chak che de je phan tum bori tha adan kar biang to mas consultant ke kar biang long rules ateng pen section 3 ateng pen trading by non tribal act ateng pen lang tum phan ke la ke la high ke claim tum han ke la ke than pon po la pen ke non ba ke pang thek paka pen den si la tum han be ha pe par ta me de ke claim dim tong pi bhane tum bori kon po la son si isi pen la tum claim bom lo chu heta na tum chi lo buka janong ta me na chedan de ino ala suna chedan de pen de ne tum alang li kat jui lo kat sita phie ko chi lo nia phi long thu lo apen ge lang phan phatek ta beng aron teng pen non ta alang li gel si do lang bon chin ne sita alang phan phatek bek long lo lasi la son si kal biang long do o atok anu tame la son be pana claim amen pen kal bia along le long sigido kal bituma along le long sido lasi anu ka pe along le kali kal bitum long le sido dak na tum thek long di rong ni hang long tame dak kal bitum sikepe kal bituma long le long sigido asana tum sigido atuma se ge mo pijo ke alang tum ke dak da nili ihudisi nilong ke ba nili amen ke sung se lo Karbia leader satum si Muslim phan long lege jorji po a leader satum si
lasi nili hola sot ke nili kroi dun de mon inut bahini tum do nili amen sung silo sung lo te lage aleng dom pu sining leng thok ta me hang chero pot ko lang ali le thu ke ngar kong chero pot ko nili pu pe lo lasi non nili pu ye bang ke social organization la pen student organization atum phan ke chuning ye bang ke chuning ri bang ke je la ang tam den ke bang atum da karbi along le along ke du lasu ke du abang ke pek pe den dim klong pek pe den lalu plong te itum da local ke do tum da tum secara asing den da klem long pe itum karbi autonomous council pen non isi jo peraya teng pen nili order PL je da non ke mane phanjong si da dim klong pek ji plong te ma longle phelang yong si amen che larji plong te je da karbirong asar amai pen mate karbirong asar atum pen NOC ave pin pen ke lada ke transfer ni pu order bang ke ni yar office man lo thailo ye no objection certificate ke karbirong asar tum pen si pinang po atum pidet pen afisi alang tum longle phelang laso ka transfer ba ka chujor chulangan ta laso abang ke konsil sol lapen si klempo lapen yaro tum tame lasong deng abang ke lang tum ta klempo lapen NOC long le pin bang ke mondo tum puno yaro tum puno revenue department tum ta laso sang deng ke klem ke lasi lason so son lason ke phonang itu makar bi lo chal ya song abang pu lo chal dia abang pu det kali kaprek tum ta lason monon pi polok ta hai ba profit ta hai la son ke klema bang pu bhan ke nilhin pen ke sudaken pimrem lo lapen ke alang ni no hogle su tame karbelo autonomous council pen ni tum hukum PL lo lapen ke DC pen SB bhan sudaken hukum pilo lang tuman no hogle du su tame lang tum bhan arrest pen hatek long ke beng ji bhan nil hukum PL बाजार कमिटी चेयरमैन itu kaise penching ga elo pinyan isike baजार bonangji mon pe bon na lake jing ben thang nap ta ke pinje lam are ethe lake ning dugalam lo ning ki pungalam lo lake anu tinda ning pung lo me thang kar bi phan elong le sinang eto das ilong sidak bihabe pana claim sidak ko phan sinang apang lo lasana tum phan ke lake ilkumisi alison binago Sir, koi sangalam. Ili tumalong rilong unregulated influx do. Tas lakso putha ki Plan influx ke dua joini pensi check and balance ke lake ni tum karbino autonomous council pen NOC ke lake dak rong asal phan rong karbi rong asal pensi do vek nangji la tuman ke chat la pen ke chat che la pen ke lang tum longle phelang PPG kapedo lake karbi rong asal tum pen latum NOC do vek nangi pusin tum karbino autonomous council pen li isi long choperai si la pen ke alo ke salku office yaro mana pili elo la pen apar ke nikan ni thoma prang lo nili tribal tum mate inglong aso tum inglong aso tum yong si mane non tribal phan chupangri lo pulong ke chupangri det pen la so long le phelang pen cheng lo ka dogo we alli long dun et nangji pu bang ke la bang ke ni tum ke long le ye inglong aso pi chupangri pen hola non tribal to muslim kuno ba non tribal to da ke la so alli ke long ji pu bang ke la bang ke da ke pione usi karbino to mas konsiben tum che perai lo la so teng pen si hal da ensil tame la so di mahaso tame so ni tuma reference ensilang da che perai lo Ada dokter kan cengki kesu dari bang for condition person pulo. non ako ke alang ni doktor ki pu ateng tem ni muchor lo pulo nasi tong sokot la so ke lang ye phal te ne doi daru ke ke joy kan city ko la ni CM really phane hin pen ta la ke si da ko te kan pijir lo tong sokot pen hai pin ne ke nam ye pha apan ke medicine pen je lo treatment agutte ta karbino autonomous consultancy rabul po la pen par tami dak un elo pulong te ne tum guhatian dame da ba guhati ta un e pulong te dilhian dame no hospital ne senadin ke ponje phan karbino autonomous consultancy rabul po Coba